Kachesong pusita hem abang me keike det asonte mesenji apotlo. Dojoi sarbura, chum along Karbi arong eviction keklem ke ante pi apotlo ningjedundedet ke? Halaso ahut rong aje dovoi ahutsi eviction keklem thulang. Ning duk tema laso ahut ke? Ingsamjin pen le chesong te mesenji ma pulote sarpi ho. Kethek keding atum ta rat akamang pachumpi pidet apotsi kachesonglo. Kalang ahok laso alam le matha dam pulote. Nonke Karbi arat ning kepung apor pinak ho sarbura, bujitha laso alam. Nangdeh chepalangno dunri sarbura, chesongdun thekthe dojoi non. Mo ke etum penan sota chekak nangdakna dei ho. O kalang ma manai? Natlo adim ke ante? Kalang ma. Toto nangkelelo. Etum pinso atum ke arloso atum ason kali prap oti. Pini ke karvan velo bike pensi vangpo manai. Nangkelelo ti darling ho. To manai pi alam lo nangkethanji puke? Serak non. Napei napo kepu non ningkan kimi ke nangphanta nangkehang ti mindar. An esan chorapet si nangtang ho tiko. Kosonlo? Ahoklo pu he manai. Ho ho ning arong ong neke. Pute enjoy lo bo ho. First time ong atum hem kejui dunji piu. Vangvek tu chinilo ma? Mo ke vangvedet non anke. Phakta ijon thaji tang ho mindar. Nanglo cherapdun nangji. Matha nang-elo ti ne dolo ho. Matharet nanglang ma. Dadam mang manai apor do-olo. Kachesong pusita hem abang me keike det asonte mesenji apotlo. Dojoi sarbura, chum along Karbi arong eviction keklem ke ante pi apotlo ningjedundedet ke? Halaso ahut rong aje dovoi ahutsi eviction keklem thulang. Ning duk tema laso ahut ke? Ingsamjin pen le chesong te mesenji ma pulote sarpi ho. Kethek keding atum ta rat akamang pachumpi pidet apotsi kachesonglo. Kalang ahok laso alam le matha dam pulote. Nonke Karbi arat ning kepung apor pinak ho sarbura, bujitha laso alam. Nangdeh chepalangno dunri sarbura, chesongdun thekthe dojoi non. Mo ke etum penan sota chekak nangdakna dei ho.